Lamdam asida Nupi na yu Thakpagi Chang nongma kangdan Hengatlakli Nisha-Bandh gi Ihou hena Kansinba Mathou Tarakle amadi mayai kaba drug lalonba mioi kayana lamdam asigi luchingba oiba yaurakpadagi drug mapung fana muthatpa ngamdabani haina Coalition Against Drug and Alcohol Kadagi Secretary General Takelambam Gitchandra na fongdokre Health for Future haiba wakalonda Kada safong lakibagi taragamapan laksuba mapokumon thorom ngasi konung lampakta leiba lamyan basanglenda pangthokri thorom aduda Gitchandra na fongdokibada lamdam masida thokliba irang asida leikidaba masingdagi mayai kaba nisa sizinabadagi leikidaba mioi masingna heli Manipurda drug mapung fana muthatnaba chahi kaya Changna kadana akanba khongjang kaya changsinduna laklabasu lamdamasda leiriba makok thongba achawasang kayana hiramasida support tawbagi mami tade lengakna yu legalize tawduna lamdamasda afaba makhalgi yu fanghananaba honagani haikrabasu ngasi fawba thabak oina paikhatpa ngamdana leiriba asina mioi kayagi nisagi ipakta tawduna lamdamasi mayai kaba nisana khudum chanchingadra haibagi chingnaba pokle magna makha taraduna Lakadaba Mikhal Singda drug ki case singda chenaba sing mirep oina thoraklabasu miyam gi mihut oina thagatloisi ima singnasu Nisha-Bandh gi thogdang hena lawhanningi haiki thorong gi manung channa laikidraba lubasi gi thomi singi mafamdasu awaba fongdoki border singda Manipuri gi maroina chatuk chisin yadraba tampak ching haunaba yadraba matam sida drug karbar to wisang chu lepti singo me am sisu hoi lengak sina maroina khoi popular government leitraga su lengak haiba madi government council leiri bina khra hena miyeng jangka na masisu yengchin do yam tangai phati natraga de hoi kunai se hena maning hangadorini aduna kunai sida leiriba miyoi singsi kannaba gi damukta drug mayai kaba nisha singsi thingna bahana bada miyam nasu next election da haib tare drug karbar toba drug kamari leneba miyoi singsi ai khoi thagat ba musange mamang mang digi dum hairaga khoina kada lao lakne dugu ki matam de hek pangthaba sina maro kanda nisha da karbar toba nisha kamai leneba mi se dum khoi mihut oina hek thagal padong tawi chap chana mi mak ti khoina particular oina panjadraga su khoi am ne khangar bawa aduna masi su khoi khra sem dokpa machangi natraga ti khoi kunai se khoi losing ba khandri hawra kanda khoi chumba rom da khra chang traga ti kunai se maning hangani